Kvöld og velkomin í Laugardagskvöld. Þá sólin farin að hækka á lofti með hverjum deginum og ekki seinna vænna að fara að hætta að horfa á sjónvarpið og fara heldur að drífa sig út í sumarið. Samt ekki fyrir neittu svona 40 mínútur því framöndan held ég að sé ágætur þáttur alveg hreint með prófessor, tónlistamanni, pöpum, hjúkrunarfræðingi, götulistamanni og fyrirverandi ráðherra. Allt rúmast þetta í þremur gestum og tveimur góðum tónlistaratriðum. Og fyrsta gestin sem hingað kemur inn þekkja held ég flestir landsmenn og ekki nóg við það, flestir hafa á honum skoðun líka. Hann prófessor, metsöluhöfundur og minkur í hænsnabúum áratugaskeið. Við skulum fá þangað inn Hannes Hólmsteinn Gissurarson. Blessaður og sæll. Velkomin í þáttinn. Þetta ekki réttur mér með minkinn í hænsnabúum? Ertu ekki fullu starfið við minkur? Já, sko, það getur ekki sér minkur. Þetta nú ekki hænsni sem starfað með mér. Þetta ljómandi gott fólk. Já, já. Herðu, en hérna, ertu komin í sumarfrí? Nei, eiginlega ekki. Ég eiginlega að fara bara í fulla vinnu. Nú? Já, því ég að fara í fræðimannsíbúð Jón Sigurðssonar í Kaupmannahöfn. Og þar verið ég að vinna verki sem ég nú verið að vinna síðustu 2-3 árin. Já, já. Og ætla að svona reyna að gera mitt besta þar úti. Já, já. Þannig að ég er að fara í fulla vinnu. Tekurðu þér almennt ekki sumarfrí? Jú, en sko, ég hef svo gaman að því sem ég er að gera og ég hef nú sérstaklega gaman að því sem ég er að gera núna. Já. Og eins og ég sagði að vera að vinna því 2-3 síðustu árin, því ég hef verið að skrifa ævisögu Halldórs Kiljans Laxness. Já, já. Og Halldór Kiljan Laxness er náttúrulega geysilega merkilegur höfundur og hann vakið athygli mín í mörg ár. Ég hef verið heillaður á honum í þessum skilningi vegna þess að hann er 20. öldin. Hann fæðist 1902, hann fellur frá 1998. Hann lifir þessa öld öfgana, þessa bestu öld Íslandssögunar, en eina grimmustu öld mannkynssögunar. Og hann er eins konar safngler eða sjónauki aldarinnar fyrir okkur Íslendinga. Hann ferðast öll lönd, hann kynnir sér allar skoðanir, hann tekur þeir inn á sig. Og það að segja frá Halldór og glíma við hann, lesa hann, reyna að skilja hann, reyna að gera hann skiljanlega fyrir aðra, það er sko mikil ögrun, áskorun. En ekki hérna, af því ég myndist nú á minki hænsnabúi, þetta væntanlega, ég meina, akkur verið þú að skrifa ævisögu hans, hefur ekki verið svona frekar gagnrýninn á hann og ekki endilega sá sem að væri svona augljóst til þess að skrifa ævisögu Halldórs Laxness? Já, það fer eftir í hvort þú telur að íslenska fræðihefðin eigi að vera sú sem að var nú svona að sumu leiti á þjóðveldisöld, þegar að skrifa voru heilara manna sögur. Þetta er Gunnlaugur Leifsson, munkur og þingeyrum, hann skrifaði sögu Jóns Ögmundssonar og þetta var svona fyrir söfnuðin. Ég held að sem miklu betra að nálgast þetta svona frjáls og óháður. Það er stundum sagt að ástin, hún blindi menn, vináttan lokar augunum, en virðingin, hún nálgast viðhómsefnið með opin augu og það er það sem ég ætla að gera. Ég ætla bara að segja frá Halldóri Laxness eins og ég held að hann hafi verið. En berðu nægilega mikla virðingu fyrir honum? Sömu? Mjög mikla. Hafið engar á að gera því. En sömu fannst þér að þú varst að skrifa greinar í kringum það þegar höfundur Íslands kom út að það væri svona hálfgerð, já, goðgáði að þú væri svona vega heldur svona hart af honum? Nei, ef þú hugsar þetta nú þá sérðu það að Halldór Laxness er alltaf margbrotinn einstaklingur. Hann hefur sína kosti. Og hann hefur sína galla. Þú ert þó ekki að segja að hann hefur verið gallalaus. Ég er ekki að segja. En það sem hins vegar Þórbergur Þórðarson sagði, og ég ætla ekki ganga slant á hann, hann sagði auðvitað, það er til í kringum Laxness, svona aðdandahópur, sem að Þórbergur kallaði hvítasunnusöfnuðin. Og ég hef nú verið að skoða skjöl Þórbergs á skjölum margra annarra, og þar svona eftir hann er búinn að segja eitthvað, sem að honum finnst hreinskilið, þá skrifar hann á svona miða, lausa miða, hvað skildi hvítasunnusöfnunum finnast þetta? En það sem að mínir lesendur, að minni ævisögu, geta alveg treyst, það er það að ég mun segja alla söguna, ég mun ekki stinga henni undan. Þetta verður ekki heilagsmannssaga, en þetta verður saga sem verður skrifuð af virðingu fyrir einhvern snjallasta Íslendingi allra alda, Halldóri Laxness, sem var, náttúrulega, eins og ég segi, 20. öldin. Þetta er eitthvað svo stórbrotið, þetta er svo margbrotið. Heri, já, en mér langaði eins kannski til þess að segja þér hvernig ég byggi söguna upp heim á. Já, ég ætlaði að spyrja það í allt annað, og gott já, og vel. Já, ég bara er að segja það. Hvernig byggir hann upp? Ég er heillaður viðfangsefninu sem er líka heillandi viðfangsefni. Ég skrifaði þessa bók í þremu bindum. Fyrsta bindið heitir Halldór og ég vona að það kom út hún í haust. Annað bindið heitir Kiljan. Þriðja bindið heitir Laxness. Og fyrsta bindið, Halldór, það er þroska árin. Það er árin frá því að fæðist 1902 og þangað til hann verður þrítugur, 23. apríl 1932, því þá kom út seinna bindið af Sölku Völku, mitt ammælisdaginnars, og þá stígur hann fram fyrir Íslendinga sem þroskaður höfundur. Annað bindið, Kiljan. Það fjallur baráttumanninn, það eru þessi baráttu ár. Þegar stórir draumar eru, sem að því miður sumir hverjir verða martröðum.
það þessi, þetta drama 20. aldarinnar kemur þar fram mikið. Svo þriðja bindi, það Laxness, það árið svona frá því hann 50-ur, þegar hann fær Nóbelsverðlaunin, sest á friðarstól, verður þjóðskáldið okkar upp á Gljúfrasteini. Þannig að ég byggi þetta upp í þessu þrennu lagi, þroskaárin, baráttuárin og friðarárin, mm-hmm. Halldór, Kiljan, Laxness. Ég ætla, þetta ágætt, ég ætla hérna, ég með heilt vital hérna sem ég ætla að taka við því sem er ekki maður Laxness, en bara rétt í loki sem við ljúka þessum kafla, ekki hérna, verður ekki allt vitlust þegar þessi bók kemur út, ekki... Mera hérna það hefur komið fram að það aðrir menn að skrifa ævisöguna og eitthvað svona ekki hvernig verður þessu tekið? Veistu hvað ég ætla að reyna að gera? Svona ég get trúað fyrir því. Ég ætla að reyna að gera sama þó ég ætla ekki líka með Halldór Kiljan Laxness eins og Halldór að koma mönnum á óvart. Hann kom öllum á óvart með hverri nýri bóksinni. Og það sem ég hugsa mér að gera að koma mönnum á óvart bæði það hvernig bókin skrifuð og hvað kemur fram í henni því ég búinn að vera allan heim. Að finna alls konar gögn og ég held að komi fram mjög margt sem að fólk verður alveg forvið á í þessu bók. Já, já. Herðu, nú vil ég menn verði forvið ekki á Halldóri Laxness, Halldóri og Hannesi Hólmsteini. Þú ert hérna upptekinn af þessu verkefni sem þú skrifa núna og ég veit að sjálfur og allir nemendur þínir í háskólanum að þegar þú ert að vinna einhver verki þá ertu mjög upptekinn af því. Þú lítur verið með duglegri mönnum, það ganga undan í verkin, ertu hérna... vinnan bara þitt líf og yndi? Það hljómar eins og ég sé bara að tala engöku Halldór Kiljan Laxness núna. En ég held samt að ég sé ekki stuðlur á hann. Því að hann var svo vinnusamur og reglusamur. En ég verð að játa það, það eitt sem að hjálpa mér daldið og það það, ég svo gaman að ég sem ég að gera. Og ég hef verið bara svo gæfusamur í lífinu að ég fekk starf sem að ég hef yndi af. Ég gaman af að kenna og ég gaman af að skrifa og ég gaman að velta fyrir mér hlutunum. En ég að færast aldrei mikið úr svona þessum hefðbundu pólitísku viðfangsefnum yfir í annað sko. Ég segi til mér sem þessa bók mína, Halldór Kiljan Laxness, hún fjallar ekkit í raunum pólitík. Hún fjallar miklu meira rómantík. Hann var svo rómantískur. Talandi pólitík, þú ert alinn upp á heimili þar sem faðir þinn var alþýðubandalagsmaður og móðir þín framsóknarmanneskja og ekki bara svona einhverjir, þú eru bæði virki í störfum flokkana. Og svo verður þú mikill hægri maður. Þú ráttu að það var tala unglingavandamálið í gamla daga. En því miður átti ég við foreldra vandamál glíma. Því að mínir foreldra voru með svo annarlega pólitískar skoðanir og ég var alveg undrandi á þeim og ég reyndi að tala fyrir þeim bara frá því að ég var svona 7-8 ára gamall en ekkert gekk. En af hverju varstu sjálfstæðismaður? Var eitthvað annar sem hafði áhrif á þig? Ég get alveg sagt þér það svo sem, það er svo einkennilegt að á mínu heimili... Varstu að hitta Davíð þá til dæmis? Ég var ekki búin að hitta Davíð, en á mínu heimili þá var bara keypti tíminn á Þjóðviljinn. Þetta var nú svona bara sko í eldgamla daga þegar ég var alast upp. Þá voru þessi blöðin þá til. Svo veldi nú móðir mína inn á sumrin við eitthvað og hérna það sem var laust var að byrja út mokkan og ég fór að byrja út mokkan og mér fannst bara allt svo skynsalegt sem að var í morgunblæðinu að ég var sjálfstæðismaður á því að byrja út mokkan og lesa mokkan. Og þetta er ekki bara eitthvað sem þú upptökt að segja? Nei, þetta er bara satt. Já. Hérna, þú talar um áðan að þú hef sért svona færin úr þessum hefðbundu pólitísku viðfóðsefnum. Þú varst náttúrulega ötulasti baráttumaður fyrir frjálshyggju hér á Íslandi, en svona sá frasi sem er nota núna þú hefur mikst með áranum. Er það svo? Þú ert ekki jafn svona grimmur núna og þú varst áður. Gísli. Ég má að vísu segja að ég eftir kannski að segja eins og Hallfríður Vandræðaskáld, ungur var ég harður í tungu. Það kann að vera. En er það ég sem hef breyst eða er það Ísland sem hef breyst? Og hérna þetta hljómar og kannski gengilega en ég meina sko það sem að ég barist fyrir í gamla daga, það bara þykir sjálfsagt núna. Þannig að þú veist, á hverju ég þá halda fram að berjast? Á ég verið eins og japanski hermaður sem fannst 20 árum eftir seinni heimstyrjöldina og hélt að hann verið ennþá í stríði? Er ekki miklu skemmtilega bara að fara að skrifa um fegurð himinsins, eins og Halldór Laxness gerði? Eða ástir Arnalds og Sölkuverku, eða pólitíkina og óseri Vaxlarfjörð, eða Pétur Þrírhás? Já, ég heyrði hérna ræðir í 50 sammáliðinu, þú þar er 50, ég vonið sér ekki að segja neitt lindamál með því. Þar sögðu tveir menn og þeir kom algjörlega sikkur áttinu og sikkur flokknum að stór, eða þú berir ábyrð á eða þér berir að þakka einhverju leiti þessar breytingar sem þú talar sjálfur um. Finnst þér það? Finnst þér að þú hafi náð árangri í þessari baráttu þinni? Nei, ég held að maður alveg hreinskilinn. Það væri náttúrulega gaman að maður geti satt með að skapað eitthvað í þessu, en ég held að ég hef kannski slegist fyrir för með tíðarandanum, heldur margir aðrir. Ég held að segja meira það. Að ég hafi sko á sínu tíma verið flóttamaður úr framtíðinni og svo hafi sko framtíðin komið. Mm-hmm. Og þá var ég orðin svona, þá er ég komin heim til mína, svo maður segja, í framtíðina. Já. Ég átti heima þar.
Þannig að ég held að ég hef ekki skapað mjög mikið. Ég heldur einar að einstaklingar breyti ekki mjög miklu gangsögunar. Það svona mín persónlega skoðun, ekki bara mín, heldur líka Hegels. Já. Hann sagði að fugl viskunar tæki svo loft þegar rökkva tæki og það sem hann átti við með þessu var að þú skilur ekki hlutina fyrir orðnir. Þú ert ekki að skapa það. Þetta einhver atburðarás og svo áttar það á henni eftir á. Hver vissi það fyrir 20 árum að frjálshyggjan myndi sigra? Hver vissi það að Berlínarmúrinn myndi hrynja? Engin. Vináttu ekkert Davíð Oddsson oft milli tannanna fólki og hérna þeir sem eru þér Tannanna? Já. Ég mest að það tengir þetta milli tannanna fólki Já. Það svo Menn ekki vera vinir Jú, en ég meina menn eru að ræða þetta fram og tilbaka Ég meina þið eru félag Mennum finnst kannski eitthvað skrítið að stjórnmálafræði prófessor upp í háskóla sé bara nánast aldrei ósammála forsætisráðherranum Já, ég er ósammála Davíð sem hluti Mér finnst Davíð ekki verið nógu duglegur að tala við fréttamenn Það kannski smáatriði. Svo höfum við verið, til mest að það aldrei ágreiningur ég á nú kannski ekki að segja þetta, en ok, ég skal bara láta það flakka. Ég til þess ekki sammála honum eða hef ekki verið hvort að ég skilja ríki og kirkju. Mér finnst það að ég gera það. Mm-hmm. Þetta eitt dæmi svona atriði. Svo hefur hann ekki verið sammála mér að það ég leggja inn á forsetaembættið. Ég hef búin að vera með þá skoðin í 20 ár, löngu áður en núvarandi forseti tók við völdum, ég tek það fram. Þið veistu rétt að taka það fram, já. Já, bara svo menn haldi ekki að segja eitthvað persónlegt. En hann hefur ekki verið sömu skoðunar ég, en í stórum dráttum, erum við með svipaðar stjórnmálaskoðanir, held ég. Eru þið nánir vinir? Ertu, eins og stundum er sagt, að hans, einna hans nánustu ráðgjöfum, er það svo? Ég vona það, en allavega skal ég segja eitt Davíð. Að ég stoltur af því ef ég hef geta veitt honum eitthvað brautargengi því að þetta hefur bara verið alveg ótrúlegu tími en ég vil eiginlega ekki vera að prétum þau mál því að ég nú búin að segja það svo ótrúlega oft í öðrum sjóvansþáttum að það engu við það að bæta og fólk getur bara horta á það sjálf hvað allt hefur gengið hérna vel síðustu 12 árin Þú ert svona dálítið einfari í þínum pólitísku skoðunum þú ruddist fram á ritvöllinn og svona virðist vera svolítið sterkur, þú ert einn einhvern veginn hann út á vellinu fyrst manni stundum, ég ekkert að skjalla það á mikið, en þú býrð einn, þú ert svolítið svona einstæðingur, ertu einmanna eða hvernig? Nei, veist það nú, þetta eina tal þitt, þetta er enginlega. Nei, ég meina þú býrð einn og þú svona hérna, og þú ert mikið einn af þinni skrifstofu að vinna og hérna. Já, mér finnst það nú ekki því að síminn hann hringir í sífellu, þannig að maður verið að fara til útlanda til að fá vinnufrið. En svo ég nú að fara að gera hún júli byrjun, sko. Já, einhvern tímann sagðir þú, og hérna hér tala ég sem fyrirverandi nemandiðinn, einhvern tímann sagðir þú að þú vildir skrifa, það væri kannski svolítið drifkraftur fyrir þig að skrifa, að það lægi eitthvað eftir þig vegna þess að hérna, þú ert ballaus og hefur held ég ekki sérstök plönum eignast börn og þannig að þú viljir skilja eitthvað eftir þig. Er þetta ekki rétt meðlega mig? Ég held að sér náttúrulega ótrúlega löngun í öllu fólki og ég skal játa það að bækurnar mínar eru afkvæmi mín, daldið. Ég skapa þær. Og ég legg mikið í þær og ég legg misjaflega mikið í þær. Ég lagði óskaplega mikið að vinnu til þeim í Ævis og Jóns Þorlássona sem skrifaði á sinni tíma og í doktorsritgerðina mína og ég ætla að leggja minnst okkar stið jafnmikla vinnu í næstu bók sem ég var nú að tala áðan. Og þetta er það sem að þú vilt að lifi eftir þig og? Nei, ég raunin ekki. Ef ég var alveg hreinskilin þá var það kannski ekki það vegna að þetta er aldrei fordild. Ég get alveg sagt að þetta hljóma kannski hvað væmið að klísukennt. En það sem að ég myndi vilja það var að ég veri móður minni til sóma. Ég verð bara að segja þetta hljómar einkennilega, en þetta er bara einlæg skoðun mín. Verða góður og heiðarlegu maður og vera svona eins og hérna sagt var á fornu, drengir eru góðir menn og batnandi, vaskir menn og batnandi. Það er stutt síðan að þú mistir móður þína, faðir þinn dó fyrir nokkrum árum síðan, var það erfiðir einslæðu, þetta erfiðir einslæðu fyrir alla, hvernig var það fyrir því? Já, þannig að það erfiðir einslæðu fyrir alla, en það meira, sko, ef maður hugsar þetta alveg, hérna, alveg niður í botnin, þá held ég þetta rétt sem að held ég Tómas Guðmundsson sagði að það verður engin með fullorðin fyrir hann búið að missa báða foreldra sína. Og þá horfum þannig augu við það að lífið ekki eilíft. Maður hugsa aldrei út í þetta af ungu. Maður var svo einhvern veginn fór bara í allt og gerði allt og svona, hugsa ekki sko, þessi mál. Og þetta svona verður umhugsunarefni fyrir mann. Hvaða líf er þess virða að því sé lifað? Það er það sem að, það var nú spurningin sem Sókrates spurði lærisveina sína og ég held að þetta sé nú aldrei mikilvæg spurning. Og breytist þú þetta sjálfur? Það svona urðu áleitnari sömu viðfangsefni en önnur. Ef þú skilur hvað ég við, ég held ég hef ekki breyst neitt mjög mikið. Ég hef ekki tekið neina stakka skiptundu, bara verið svona, ég vonið eitthvað þroskast, en þetta svona er umhugsunarefni.
og en mér finnst þessu að dauðin sé nú ekki beint gott viðfangsefni á laugardagskvöldi umræðefni en ég persónulega ef ég á að velja þá vil ég nú fauka lífið. Já. Og ég ákvað það til þess að ég var 50 að ég væri ekkert að draga fjöður yfir það og hélt bara veislu því að hinn kosturinn hefði verið miklu lakari. Að verði ekki 50. Já, hann töluvert lakari. Við skulum brjóta þetta upp með tónlist. Takk fyrir spjallið og gaman að fá þig. Þú ætlar að sitja hérna áfram samt. Paparnir eru komnir á svið. Þeir eru ekki af lakari endanum. Þeir gáfu út diskinn Riggarop í fyrra sem sló öll met í sölu og þeir eru komnir hingað núna með næsta disk. Hann heitir Þjóðsaga en eru það textar Jónasar Árnasonar sem eru sungnir við skemmtileg þjóðlög frá Evrópu og við heyrum titillag nýju plötunnar Þjóðsaga. Gjörðu svel, drengir. Sauðum að kveldi til og ég konu sá í kynni skarlats rauðum Húum sauð Og til mín þessi kona kom til kletta gili þröngu með bláan hatt eins og hefða frú á heilsu bótar göngu Og hún var eins og gyðja Með silki glóða, glóða tá Og guttandum sig viðja Hún söng Dyrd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 y
svona ég rúna minn sko í aftita hverju spori Og hún að lokum hjá mér stó og hjarta mitt fór á spretti og kossið heit hann eins og er á enni mér hún setti Hún söng Og inn í glætta gilið Og gamalt nú ég orðin En aldrei gleymir henni Og ennþá kossinn síður sá hún setti mér á enni Hún söngur Þeir klikka ekki frekar fyrir daginn, ertu mikill tónlistar aðdáandi? Já, ég það nú, en ég nú meiri í klassísku tónlistinni, ég svo gamaldags á sömu leikti. Ekki í pöpunum? Nei, ekki mikill. Já, já. Herru, við ætlum að fá næsta gest. Hún ein af þessum gestum sem voru fyrir augunum á okkur á hverjum degi í mörg ár, en ákveður síðan að söðla og hefur lítið sést síðan. Ég býði velkomin að fyrrverandi heilbrigðisráðherra Ingibjörgu Pálmadóttur. Blessuð og sæl Ingibjörg, gaman að hafa þig í þáttinn. Þú ert ja brosandi og reffileg og þú alltaf hefur verið. Þakkaði fyrir. Já, já. Ertu... Það þegar ég sé svona sæta stráka, þá verð ég svo kátt. Má ég líka segja eins, sko, ég verð svo ánægð því ég sé framstakonur, því að þær eru allar svo mikla vinkonur mínar. Ingibjörg, Valgerður, Sif. Allar vinkonur mínar koma fyrir afmæli mitt. Og mamma þín var svo góð framsóknarkona. Og það var einhver genatröflun í þér að þú skildir ekki taka það. En ég verð að segja þér áður en byrjum, hvernig ég kynntist honum. Já, endilega. Já, við kynntumst í þætti á stöð 2. Það var Mörður og þú, þau voru að merja mig, manstu. Svo lent ykkur Mörði saman. Þannig að við erum svo miklu vinir. Já. Og við fórum saman heim, manstu. Alveg rétt, já. Og segir sá þátt að tveim. Já, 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 það er rétt. Þannig var okkur kynni. Þið bandalag gegnum mikið merði? Nei, þetta bara kviknaði eitthvað. Eitthvað minn ekki takast, það hér í þessum þætti, ég get alveg satt eitthvað að það er rátt.
Já, bíttu. Herðu, en hvernig leikur lífið við þig? Ertu ekki, hérna, þú ert ekki ráðherra lengur augljóslega? Nei, ég bara ekki ráðherra lengur, ég skil ekki þessu. Hvernig var að fylgjast með þessum kosningum og ríkisstjórnarmyndurinni og öllu því svona úr fjarska? Já, ríkisstjórnarmyndurinn kom mér ekkert óvart. Nei. En það var svolítið erfitt svona í kosningabaráttunni að vera ekki fremst í flokki. Maður þurfti að telja sig niður. Já. Það kom mér á óvart, sko, maður fekk mikinn fiðring. Já. Sérstaklega síðustu dagana og daginn fyrir kosningar sko kom bara einhver rosaleg tónleikatilfinning. Já. En svo jafna maður sig aftur. Já, já. Já, já. Og hvað ertu að gera núna? Það nú ýmislegt. Ég verið að vinna fyrir velferðarsjóð barna nokkur skeið og vinn þar í 50% starfi. Og síðan réðum við til Landspítalans fyrir rúma mánuði síðan. Já, já. Og er að vinna þar sem fulltrúi sjúklinga. Já. Þannig ég tvöföld rúðinu. Já, einmitt. Og þið voru einmitt að tala sumafrí aðan, sko. Ég fór að ráða mig, sko, akkurat í sumabyrjun, þannig ég ekki fann að kunna við ennþá að byrja sumafrí. Nei, nú erum við að byrja með það. Já. En hérna, sko, það munar flestir eftir því þegar þú hættir, að því að hérna, menn munar eftir þessari sjónvarpsútsendingu. Er það eina sem fólki man? Nei, það var bara... Ég bara spyr Gísla bara... Nei, það alltaf, auðvitað, viðkvæmari tími þegar þú ert akkurat að hætta heldur en til dæmis núna. Það er ekkit viðkvæmari tími þá eða var heldur en er núna, Nei. Sko. Ég bara ákvað að hætta. Já. Það var ekkit vegna þessu, þetta kannski flýtti það fyrir. Já. Ég var búin að taka ákvörðun að fara ekki í næstu kosningar. Já, einmitt. Það var bara spurning hvenær ég ætla að hætta. Já. Og svo bara einn daginn ákvæði það og þegar maður búin ákvæða þá var maður að drífa það. Já. Ekki að vera að lufsast í þessu. Einmitt, en þú ert samt svona eitthvað hörkutólfan sem þú til dæmis eftir þetta fræga sjónvarpsútsendingu þar sem að þú fékkst svona aðsvif, þá heimtaðir þú að fá að klára útsendinguna Já. Og þið komið aftur á dagskrá bara 5 mínútur seinna. Já, ég hékk á Össur-greinu svona eitthvað neins svona. Í seinni hlutanum. Það er dróðan dálítið niður. Já, svo fór ég bara á hospítal. Já, einmitt. Og ákvæmst að þá strax bara, ok, nú nei, bara... Nei, þá ákvæði ekki þetta, ég ætla bara alltaf áfram. Já, er það? Já. En hvað, síðan bara með tíð og tíma svo? Svo bara fer maður að hugsa. Já, já. Einmitt. Og er ekki yndislegt að geta verið með krökkunum meira og... Jú. Barnabarnunum? Jú, þetta er allt saman ágætt. Já. Þetta er sko allt ágætt eins og ég segi svo, hvað með öðru, sko? Hvað segirðu? Þetta er allt ágætt hvað með öðru. Já, einmitt. Já. En segðu mér, þegar þú byrjaðir sem ráðherra, þið voru nú, hafi framsóknarmenn verið hérna, átt margar góðar konur sem hafa valist til ráðherra starfa. Já, það sett ég er. Já, en hérna, segðu okkur frá því þegar þú varst að byrja, var þetta erfitt, var þetta stressandi að koma inn sem kona, það, því miður ekki algengt ennþá að konur séu ráðherrar, þó svo að sem já, svona færast í vöxt. Já, ég var náttúrulega eina konan. Já, einmitt. Og tók við þessu umdeilda ráðuneyti, heilbrigðisráðuneytinu, og það var allt logandi í ráðuneytinu þegar kom, það byður náttúrulega bara allir eftir þessi kelling myndi gefast upp, eða þessi stelpa, hvernig sem fólk leita á mig. Já. Og það var náttúrulega mikill atgangur og mikill pressa og ég var alveg svakalega utan við mig oft, alveg hreint og til dæmis man ég eftir því að þegar ég var nýbyrð í ráðuneytinu þá var ég eitthvað skakla bara og skildi ekki í því hvað ég var slæm í fótunum og var bara slæm í mjöðminni og það læknir sem vann hjá okkur hérna og ég kík inn til hans í ráðuneytinu, já, þegar að fara svona fram og tilbaka í ráðuneytinu og segi hann hvað heldur að geti verið að mjöðminanum, ég er svo höllt og hann horfði svona niður á fæturna mér og sagði heldur að geti verið að því eru sitt konar svart af skóm, annar hællin er miklu hærri en hinn og ég sem góður læknir, enginn bett mér á þetta fyrr og ég fór bara í nýja skó og þá lagaðist þetta. Jú, það var ýmislegt. Það var stressið bara hún mikið, þú ert auðvitað með. Já, ég var bara að hugsa um eitthvað ákveðið verkefni og var ekki að hugsa um holninguna beint. Einmitt. En það var hún víst oft dálítið skassaleg. Nú var það, já. Já, mér var sagt það. Nú því var sagt það eftir á. Já. Það voðalegi kvikindir þetta að benda þær ekki að það strax. Já, fólk kann ekki verið það. Nei. Já, þú glæsileg í dag, við getum alveg fallist á það. Já. Hvernig er það með þig, Hannes? Þú ert alltaf, þú talar vel alltaf framsvonarflokkinn og kannski hérna, einhver taug frá móður þinni þar, en ég meina, þú varst nú ekki aldeilis framsóknarlegur í framar hérna á þínum yngri árum þegar varst að skrifa greinar í blöðin. Já, ég er alveg sammálaðir, en ég bara hvernig komst að þeirri niðurstöðu að framsóknarflokkurinn hann er fullur ákveðna gilda sem að... Minn maður! Nauðsynlega þessi þjóðfélagi. Myndast ég skjald bara. Nei, það er alveg rétt og... Svo snúist ekki að svo þegar að... Nei, svo þegar að, hérna, svona frambyrlega konur eins og Ingibjörg koma og setja sem svipa á þetta, þá við þetta verður maður hlindari í flokknum og mér hef fundist það samstarfið ganga mjög vel við framsóknarflokkinn, þannig að ég hef ekki undan því að kerta. En það er eitt sem ég langar til að segja sem var að hugsa um að mig var að hlusta á Ingibjörgu, hvað er gott að hafa svona eðlilega mannesku
með svona venjulegar skoðanir eins og þeim Davíð hefur og eins og Ingibjörg hefur í staðan fyrir þessa ástríðu pólitíkusa sem einhvern veginn haldin einhver ofboðslega valdasíki og alltaf að leika eitthvað í einhverju leikriti, hefur ekki tekið eftir þessu Nei, ég hef ekki tekið eftir þessu En það getur verið svona valdka Ástríðu pólitíkusa Bara fá venjulega Þú talar að það fólk gerir aldrei líka sér Þú ert ekki valdasjúkur, Ingibjörg Jú, veistu, ég er pingu Var ekki einhverja fréttir það þegar þú hættir að þú ætlar að fara í háskólan? Settast á skólan ekki á harfið sig? Ég las það í DFF. En ég ætla aldrei að fara í neitt skóla, sérstaklega. En að því að þú tala Halldór Laxness, þá fór ég að vístu að námskeið í háskólanum hennar aldarspegil Halldórs Laxness sem var alveg sérstaklega skemmtileg. Ég hlakka nú til að hérna lesa þessa nýju sögu og ég held að það verði allt vitlaust. En ég verði þá að segja eitt af því að sko, við kynntum svona við Ingibjörg í Galanda. Ég hitti nú með, hérna Halldór Laxness. Ég fór upp á Gljúfrastein því að ég var blaðamaður hjá Einbreiðinni sem var gefin út í Galanda. Já. Og hann var mjög elskulegur og ekki síður konan hans. Hún gaf mér lummur og hann spurði, ert þú einn af þessum mönnum sem að vill bæta heiminn? Já. Og svo vorum við að tala mikið sósíalisma. Og þá sagði við, hérna hann við mig, já, ég vil að sneri baki við sósíalismanum þegar ég áttaðum á því að tartarakaninn, hann situr enn í Rússlandi. Og því að tartarar hefðu verið þarna fyrir mörg hundra árum að verið miklu kúara, sko. Og ég hefði mjög gaman á að tala við Halldór og mjög elskulegur og skemmtulegur. Já, já, já. Herðið, en Ingibjörg, þú er ekki, hérna, þannig var nú frægt þegar þú dansaðir línudans hér, ég held að verið sjónvarsal bara. Ekki ennþá. Nei. Nei. En rifjum upp þessa takta með hennast að ég, þú sér þetta þá eru vissum að þú drífur þig á dansnámskeið. Ekki þú sér svona léleg, af því þú sér hvað í þér býr. Já. Lítið fá. Nightclub cowboy. Weekend bad boy. Oh, now go, go. Disco rodeo, gotta go, here you go, crash, bam, boom. Kick drum pounding in your head, crash, bam, boom. But your feet are dead Crash, bam, boom You're in love with a 4-4 twang Crash, bam, boom Rockin' to a Nashville band Get out the way, here comes that tune All aboard for the crash, bam, boom Get off your horse, hang up your hat Let in the dog, kick out the cat Þú veist, það ekki skrítið að við... Það verið reykjalund þarna. Já, já, já. Ég ekki þess að við liðið yfir því, sko, í einhverju viðtalið mér eða þú varst svona alltaf daga. Þetta var nú daldið einstakt, þó ég á nú svolítið gaman að dansa. Já. Þessi strákur, ég hef aldrei dansað línudans og fannst það sko mjög hallarislegt að ég að fara að dansa línudans. Það var hér ákveðið maður í sjónvarpinu sem sagði, engin spurning, bara línudans. Svo kom þessi danskennari og ég reyndi að fylgja honum eftir, já, já. Já. Og hann var svona ansi góður. Já, það verið þetta. En Ingibjörg, kanntu öll 12 spórin í tangó? Nei. Er það ekki? Nei, kanntu þau? Já, ég lærði það ekki að það. Hvað segir þau? Eða hefði það stættu? Nei, ég lakka ekki að hérna, nei, ég held það. Já, ég þykir ekki gert það undir læginu, við ætlum að fá næsta lag, við ætlum að fá að laga frá pöpunum, því sitið hérna áfram samt. Við ekki dansa með það. Nei, þú með dansa með inn í rólindum og það sést ekki, innan kameramennindi skjóta við okkur sérstaklega. En við ætlum að heyra næsta lag, það er upphafslag plötuna núna, frábær sjómannavísa konur og vín. Þeir eru hættir að yrkja þær vísur núna í seinni tíð, en fáum að heyra hérna brota af gamla tímanum. Höldum til hafs á ný. Við tristum hvern út og við stekkum hvers dag. Já, Við undum hér glaðir, við drykju og dans Já, allt í lagi Með söknuð í hjarta, við lítum til lands Og við höldum til hafs á ný Það allt í lagi Já, allt í lagi Því sólinn nú skín og í seglunum kvín Og við höldum til hafs á ný Já, þar eru konur í þessari höfn Já, allt í lagi Og litlindar sumar ég nefn engin nöfn Og við höldum til hafs á ný Þær haf okkur elskað með heri og sæm Já, allt í lagi
Svo við höldum til hafs á ný Það allt í lagi Já, allt í lagi Því sólin hún skín og í seglunum kvín Og við höldum til hafs á ný Með kossi við urðum að kveðja þær fljótt Já, allt í lagi Það fama þær einhver í darir í nótt Og við höldum til hafs á mér Já, svona lífið en sama mér Já, allt í lagi Því konur og vín má fá víðar en mér Og við höldum til hafs á mér Það lagi Já, allt í lagi Því veglunum þín og í seglunum kvín og við höldum til hans á ný Það allt í lagi Já, allt í lagi Því sólin hún skín og í seglunum kvín og við höldum til hans á ný Því nú, frábæri pappanir Jæja, það komið að næsta gesti Fyrir hann sumarið alveg sérstakur tími Árum saman smalaði hann fjölskyldinu upp í bíl Og þvældist með hann af alla Evrópu Og vann fyrir mannskapnum með því að spila á gítar og götuhornum Hann orðinn ráðsettari og borgarleiri í dag En ég býð hann samt velkomin einn af mínum uppáhaldsgestum, KK Blessaðu mínu, saman að sjá þig Góna sæti, ekki er þetta fólk Hvað Ég segi bara hljómandi. Það ekki, þú ert með gítari með þér fyrir algjöra tilviljun. Já, alltaf með gítari með alltaf. Alltaf klár. Alltaf klár. Er það fyrst aðeins þetta sem ég kynnti þetta, því að ég man rétt á tölum ekkert nógu mikið það síðast þegar þú komst. Þú fóst alltaf með familíuna, keftir rúbröð eða einhvern svona svoleiðis bíl já. Og þið keyrðuð allt. Já, já. Og hvað, þú fóst á götuhorninu og spilaðir? Akkurat. Kona mín saumaði buddur og svona og seldi þetta á götunum og... Og hvað voru það að taka inn cirka á mánuði? Hver var innkoma fjölskyldunar? Það var, ég reiknum þetta bara per dag. Já, já. Það voru mörg börn. Tvö börn. Já. Þau fannst svo gaman að þessu, það er alveg æðislegt. Og hvar voru þið mest? Hvar í Evrópu? Við fórum yfir alltaf til Oslo. Já, já. Og vorum þar. Er það góðu staðið fyrir götu horna spilara? Alveg mjög fýtt staðið. Já. Þeir eru gjafmildir á... Norðmenn gjafmildir. Já. Er ekki líka málega vera? Þeir voru sérstaklega eftir þeir fengu tíkallinn, sko. Já, það var einmitt það sem ég voru að hugsa. Þegar það kom, sko, þá voru allir börskarinn alveg, þeir voru svo glaðir. Þeir vilja náttúrulega helst að það sé þessu engin seðlar í hérna gjaldmiðlinum. Jú, það kom stundum. Það já, er það? Jú, hvað heldur þið? 100 krónur seðil, það var alltaf vel komið. Já, Hannes, þú verður ekkert verið að spila svona götu hóttum ekki, nei. Ég var að hugsa hvernig ég færi að því. Ég satt að segja að hugsa það og sko, hvernig ég ætti þá að ná í oljepenginu Já. Frá norðanunum. Ég sé mig bara ekki því, sko, margt get ég gert en ekki þetta. En hefur aldrei verið svona kallar á kassanum, aldrei verið svona kassa eitthvað á Speakers Corner í London eða eitthvað? Nei, en ég hef nú hérna á sko æsingarfundum í gamla dag, þá klifri ég stundum upp á borð og reyndi að fá orðið og þá voru menn svo æstir út í salnum að ég átti erfiðleikum með það, en ég hef að vísu rödd sem getur hækkað fyrirafnarlaust upp á þess að verða mjög skræk, þannig að mér tókst oftast að halda orðunum þrátt fyrir svona læti. Varstu, ég ætla að tala betur við þig, Káká, mjög veist þetta landið forvindinu. Ég varst mjög gaman að hlusta Hannes líka, ég alveg frábær þegar við talaði hann. Já, já, gott. Hvernig varstu sem krakki, varstu svona dálta eins og þær sem fullorðin? Veistu hvað gerðist, þannig sem gerist það að ég ætla aldrei að fá málið. En svo loksins þegar ég fekk það, þá bara hefur það gengið síðan. Herðu, Káká, hvernig ert ekki, þú ert hættur þessu þegar ekki, þú ert ekki lengur með fjölskylduna, ég meina krakkarnir, þú stórir eða ekki, þeir eru henni ekki að fara með pappa núna. Nei, þeir gerir það ekki, núna maður orðin svo frægur á Íslandi, það tæki ekki mark á manni, það hjáttum að fara að kynna nýjastu plötunum sína eða eitthvað, það var eitthvað jippó.
Svo eins og mér finnst þetta nú gaman, ég stelst stundum til þess í útlöndum. Já, er það? Já, það er enginn sér til. Gerir það í alvöru? Já. Þá já. Veit ekki hver ég, þá er ég bara einmitt. Börskar. Já, börskar. Ég tek alltaf gítarinn með mér, alltaf fer hann og hitti hina börskarinn. Og þú þekkir þá, er þá síðan í gamla daga og svona? Já, ef ég þekki þá ekki þá fyrir við að ræða saman, þá finnum við einhvern sameiginlegan. Hann sér þetta merkilegt. Sammeinlegan börskur sinni. Við reyndar vorum með heilan þáttum þetta fyrir jólum, ég veist þetta bara er það sem merkilegt. Já. Það varst ekki áhyggjufullur á morgnana og fengir enga pening í dag. Og þið bara svöng og hvað? Nei. Sko þegar við vorum að ferðast, þá skulduðum við, við áttum ekki hús. Mm. Við skulduðum ekki neitt. Mm. Okkur vantaði bara olíu fyrir bílinn og í mat. Og það reddast alltaf. Já, hvað þarftu mikið, ég skulis? Það er alltaf spurning. Fyrir hús kalla dag, það, alveg, það var bara maður að lifa eins og kóngur. Jú, ég var alltaf og stundum þurft maður ekki einhvern veginn að vinna. Og ekki dútsvar. Voruðið mikið að séð að höra svona þannig að ég séð einhver kóngafjölskylda? Nei, þetta var að við vorum bara út af fyrir okkur. Þetta var alveg áhyggjulaust og fyrirhafnarlítið líf. Ég hef nú ferðast mikið heiminn og ég hef það fyrir reglu að gefa götu tónlistamönnu því að mér finnst þeir skapa svo litríkt og skemmtilegt mannlíf á þessum götuhornum í suðrænum borgum. Óslóðinu kannski ekki alveg suðrænum, það sama, næsti bara við. Hann er búin að koma svo óvart hérna, ég ætla nú passum að vera ekki þessi mutual, hvað kallar þetta? Skjaldbandalag. Skjaldbandalag, sko, en hann búin að koma svo óvart hérna, var gaman að vitali á þannig. Alveg svo kom mér óvart hann um árið. Hvað það var það? Það var góð. Þú verðist þrýfa svolítið að rífast líka. Nei, ég er aldrei síðan svona mjúkan. Ég er svona skemmtilegan svo. Já. Þegar ég hlakka til að sjá þessa bók. Ég hef frétt að vera önnur bókulegin líka, það verður gaman að hafa báð. Já, nákvæmlega, það verður stríð. Það verður svo gaman að þessu. Samkeppni. Hún er svo hold. Já, mættu hvernig heyrust. Og ég heyri það líka þegar maður að berjast fyrir frjálslynd Ísland. Þetta fyrir árum, þá var þetta maður á undan sinni framtíð. Já. Eins og Guðbjartur og Vagnir sagði, hann var alltaf að segja svona ambugur. Hrókur í hænsnabúri, maður á undan sinni framtíð, með datt því í hug, sko. Hörðu, en hérna, það er eitt, þau eru hérna verkefni þegar verindir þú og Magnús Eiríksson. Já. Sem að mér finnst, sem að ég ákvað að kalla þig inni og ykkur af því bara, mér finnst þetta svo frábært, þið eru búin að gera hérna plötu sem heitir 22 ferðarlög. Já. Og hérna eru lögin sem maður er búin að syngja í rútunni og í hérna, sko, við Varðeldinn og í Þórsmörk og hvar sem er. Já. Og þið gera þetta mikið nefi. Já, og annað líka sem ég fannst svo fallilt að segja hann lokað til að gera móðir sinna stolta af sér. Mm-hmm. Og þetta eru við að gera, þetta er platan okkar, þessi plata er tilengu mæðrum okkar. Já, ég sá það, til ykkur mæðrum ykkar. Já. Og Óttars Félixar og Magga Íris og móður mínar. Já, það sjáum við að það ráttur allan femínusna, það er alltaf konan þess að ráða lóta. Kannski vegna femínusmans. En og hvaða lög eru, nefndu dæmi? Hvað er það? Ég nefndu bara dæmi, skilur, já, það er hann. Já, það er hann, nákvæmlega. Og nema ég, já, einmitt. Suður höf, og María. Eigum við nokkuð að tefja þetta, ef við ekki að kalla inn betri helmingin af þér? Jú. Magnús Eiríksson, Magnús. Alveg óvænt er hann staddur hér í sjónvarpshúsinu. Blessaður, velkomin. Herru, ég þarf að róta eins og það heitir hérna. Hér er stóllinn þinn. Svona. Vídu, svo er þetta upp og númer þetta hér. Þið ætlaði að lifa okkur að heyra eitthvað lag. Kristján, þú myndir kannski kynna það með því nýja róta, svona þú er ekki vandræðið með þögn. Já, það er lag sem heitir Hér stóð bær, eða Ég er komin heim, heitir það reyndar. Já. Og textin eftir Loft Guðmundsson sem í miklu uppáhaldi hjá okkur. Já, miklu uppáhaldi hjá okkur, jú. Af því að hann þýtti tinnabækuna. Hann þýtti tinnabækuna. Ég vissi það ekki, og hann samdi líka hérna Bjössa mjölk og bílnum. Já. Sem sagt, textin. En lagið er erlend og hétt á ensku, hétt að hérna This Old House. Já. Og var töluvert frægt lag. Herðu, en þetta er sem sagt Hér stóð bær. Já. Með ykkar nefi. Með okkar nefi. Herðu, frábært, bara gjöra svo vel. Ég stó bær með busti fjórar, ég stó bær á lágum hól. Ég stó bær sem bensum minning, vefu bjarmum morgunsól. Ég stó bær með blóm og þykju, ég stó bær með veru þig. Ég stó bær og vekja brotin, en þó ber við lækja ekki. Ég komin heim í heiða dalinn, ég komin heim með slitna skó. Komin heim að heilsa mömmu, komin heim að líta ró. Komin heim til að lusta á lækin sem hjala með mosa tó. Ég komin heim í heiða dalinn, ég komin heim með slitna skó. Ég
Ég stóð bær sem príður barði Ég stóð bær sem veitti skjól Ég stóð bær sem pappi byggði Undir brekk á lágum hól Ég stóð bær sem blíður smóður Vaðri bæn og kjalleg síl Ég stóð bær og veggja brotin En þá ber við lækja gil Ég komin heim í heila dalinn Ég komin heim með slitna skó Komin heim að heilsa mömmu Komin heim í leita nó Komin heim til að hlusta lækin Sem hjala við mosa tó Ég komin heim í heila dalinn Ég komin heim með slitna skó Já, góðu gestir, það er komin tími til að halda heim í Heiðardalinn eða hvert annað sem leiðin liggur í sumar. Þetta er síðasti þátturur okkar í bíli. Við tökum okkur nú frí í júlí að gömlum og góðum röf sið, en tökum aftur upp þráðinn um miðjan ágúst. Ég þakka gestum mínum hér í kvöld, Ingibjörg og Hannesi, fyrir að koma hingað og ekki síður ykkur sem heima sitji og hafi tekið svona vel á móti þessum litla þætti okkar í allan vetur. Gangi á Guðs vegum í sumar, það eru KK og Magnús Eiríksson sem slá botninn í fyrsta vetur Laugardagskvölds, verið sæl. Ég stóð bær í Heiðardalinn, ég komin heim með slitna skó, komin heim að heilsa mömmu, komin heim í leina ró. Ég komin heim til að hlusta lækin sem hjala við mosa tó. Ég komin heim í Heiðardalinn, ég komin heim með slitna skó. Ég komin heim með slitna skó Komin heim að heilsa Komin heim í leita ró Ég komin heim til að hlusta lækin Sem hjala við mosa tó Ég komin heim í heila dali Ég komin heim með slitna skó